Neu gaya ureuëng nyoe, ya Allah ya Rabbi, sang-sang kota metropolitan tinggai teuh. Gaya peugah haba, logat, ya Allah, ka hanjeuet lé basa Aceh. Eh, ke mana si Keke ka pigi-pigi kula-kula, kau mungkin itulah. Bahasa Indonesia, ya Allah, meunyoe rhot cuaki burtoh na aki tu bahasa Indonesia. Nyang keudua, penyebab han item saleh, wal hirsu ala dunya. Terlalu gemar kepada dunia. Nyoe lôn peuingat hati-hati dengan kehidupan dunia. Karena tanyoe udeb lam donya dipeulaloe lé donya. Ulama sufi memberikan tamsilat. Tanyoe udeb di alam donya ibarat daripada sidroe ureuëng nyang udeb susah teungoh malam galau, geupet han teungeut, geubleut han jaga. Lagée ban cara. Pokok jih lagée nyan. Geupeudeb honda poh 3 malam geuduek bak mieng kuala. Geuduek icong aneuëk batée, geuraba-raba meurumpok saboh kantong, lam kantong peunoh deungon peubatuan nyang ubé-ubé boh pineung. Geucok aneuëk batée sineuk-neuk geucruk lam laôt, lam seupôt jula, geucok geucruk. Blung. Asai ka lheueh geucruk pasti geucok, asai geucok pasti geucruk. Nyang keunyan buet geucrok, geucruk, geucruk, geucok, geucok, geucruk, geucruk, geucok. Watée seuneulheueh tinggai sineuk treuk mata uroe teubiet rot timu, teunyata batée nyang kalon meublét-blét. Pakon meublét-blét? Teunyata kon batée, tapi mutiara. Penyesalan datang yang tiba-tiba, ya Allah, saboh kantong abéh lôn boh mutiara hanya bak lôn nikmati ie laôt. Pajan teukeujot lôn, ya Allah, mata uroe teubleuet. Geutamsilkan lé ulama sufi. Mutiara ibarat umu nyang Allah jok. Sublum ie laôt ibarat indahnya gejolak dunia. Mata uroe teubiet rot timu ibarat datangnya malaikat Malik Maut, yaitu Izrail. Pajan teukeujot umu ka abéh watée Malik Maut teudong bak pintoe rumoh. Barô sadar, "Ya Allah, abéh umu lôn nyang ka u likot." Ho abéh umu? Lagée abéh mutiara lam laôt. Laôt nyoe keuh nyoe donya. Abéh umu bak lét-lét do. Muphom mi? Nyoe lôn peugah bacut. Itanyoe uroe nyoe teungoh idakwah lé donya deungon padum-padum boh F. F nyang peurtama idakwah fashion, gaya hidup. Neu gaya uroe nyoe, ya Allah ya Rabbi, sang-sang kota metropolitan tinggai teuh. Gaya peugah haba, logat, ya Allah, ka hanjeuet lé basa Aceh. Eh, ke mana si Keke ka pigi-pigi kula-kula, kau mungkin itulah. Bahasa Indonesia, ya Allah, meunyoe rhot cuaki burtoh na aki tu bahasa Indonesia. Gaya, ya, masya Allah. Tinggai Banda Aceh, bah jipeugah haba bahasa Aceh, oh duma, oh, tu latas talih, hai talih lah pokok jih. Yang pertama, fashion, gaya hidup. Pakaian, ya Allah, gaya luar biasa. Pakaian putra nyang na deuk media, nyan tanyoe putra nyang na deuk bak gob, nyan idakwah lé gob, tanyoe peubuet fashion. Yang kedua adalah food, makanan. Neukalon kiban viral makanan binéh jalan. Nyang hana jameun dumpeue na, akhé jih ureuëng teuuroe beungoh mita péng seubot pabéh péng. Ho jak burger, hamburger, putra lom, pizza, putra lom, kebab Turki, i muka ilôn tukon. Alèh nyan putra lom na bakso goyang lidah. Alèh daerah Panton Labu bakso janda goyang, leh Gonda Jaya, ngom na kata. Ha, dia piôh nangri janda goyang, ha. Engko. Alèh nyan putra lom, ka hotdog. Hot panas dog anjing, anjing panas. Na makanan peue hana, peue nyang hawa, batagor, bakso tahu goreng. Teupareksa eumpeuen, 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 tok-tok sabe-sabe. Nyan asé dakwah tamita péng nyang keu eumpeuen beuna péng. Kadua, nyang keulhèe, F nyang keulhèe putra, filem, media. Nyoe bukon. Media uroe nyoe sibok, ya Allah, ya Karim. Euntak ngon jula malam, poh 3 malam, poh 4 malam, hana éh-éh. Ka jeuet lah aneuk agam, sabe aneuk agam, hom, nyoe nyang kadang-kadang urineueng ngon ureueng agam. Peugöt PK, peugöt perlombaan tetalo, ya Allah, pasoe kicap, meu'ah cakap nyoe ka kasa lôn peugah. Pasoe kicap lam bajèe, pasoe kicap lam kolor, phok boh manok lam kolor. Allah ya Karim, ke manakah marwah bangsa Aceh? Hanya semata-mata karena uang gift, tergiur sampai buka jilbab, tergiur sampai mengumbar-umbar aurat. Taprotes, iteunak ma nek-nek nyang ka maté iteunak teuh. Ka terjadi atau gohlom? Ha. Marwahkah itu? Até kafe pok-pok jaroe tu. Berhasil kafe. Keujeuet program kafe lhèe boh. Nyang peurtama, yaqtuluna man jahada fi sabilillah. Ipoh lé kafé ureuëng-ureuëng nyang meujihad bak agama Allah, nyang teungku-teungku bergaris keras, nyang mengatakan kebenaran, melenyapkan kebatilan, dianggap teroris. Nyang keudua, yukadzibuna kitaballah, mendustakan kitab-kitab Allah. Al-Quran dikotak-katik, ayat dibalek-balek lé kafé. Nyang teurakhir, yaksibuna lahum ghaira taatillah. Ipeugét program lé kafé kon bak buet taat kepada Allah. Lalée ubena ureuëng bak media sosial. Uroe nyoe nyang paleng parah bak TikTok. Lôn hana peugah brok TikTok. Ada maslahahnya, ada manfaatnya, ada mafasidnya, yaitu keburukannya. Sayang teungku generasi uroe nyoe, sampai teungku meutuwah macam model. Tacék ureuëng Aceh, ureuëng Islam, tapi keuteujeuet ngon bajée kengsi hanya bak mencari gift. Alasan apa? Lôn mencari hiburan. Peue hiburan? Hiburan mai. Kai cah, nyoe awak na HP hana buet sintang nyang ikoh tu. Nyang lewat TikTok, sintang nyan ikoh iteunak ke meutabé lewat TikTok. Nyan kai kudu lé nyoe. Nyoe abi kan lakée meu'ah. Palak aku. Kampung mi, kampung na rencana peupreh poh lhée, nyoe poh lhée teubiet pui. Mak ureuëng syiek lôn nyang berbahagia, nyoe dakwah donya. Nyang keujeuet umi, donya hana peutalét han meurum, tanyoe lét donya lagée ureuëng meubileueng angka, leumboi sa peureulée keu leumboi dua peureulée keu leumboi, keuneuk kheun-kheun lewat kheun. Peuturot hawa nafsu, teungku han habéh-habéh, peureuséh lagée ta meubileueng angka. Sa dua lhée peuet limong nam sampai 100 han putôh-putôh teungku an kiamat donya. Han putôh-putôh teungku an kiamat donya. Yoh masa jeuet keu kuli, adak dibi jeuet keu mandong. Lheueh nyan hai teungku hawa laén lom. Yoh masa goh na gaji, adak dibi beujeuet keu guru. Lheueh nyan hai teungku teuma hawa laén lom. Peuturot hawa nafsu. Beutôi peue salah? Kana Honda Nmax hawa PCX terbaru. Kana rumoh teungoh permanen, na péng bacut lheueh popeuet ikat bata sampai u bateuh nak jeuet permanen. Ka lheueh meucét ngon cét biasa, thon ukeue peugah bak ayah, "Ayah, taphok tembok-tembok kiri kanan ayah tarelit." Lheueh relit ayah tacét ngon cotun. Rumoh ka lagak ruang tamu bri, "Papa, papa." "Iya, mami." "Hana cocok rumoh tanyoe kosong, teungoh beuli sofa." Ka beudôh lakoe bloe sofa. Ka lheueh na sofa, "Ayah, ayah, tak eloklah sudut rumah kita kayak gitu ya. Ya belilah ayah lemari sudut, kamari lengkung mak sagoe. Pokoknya ayah bloe lemari, ayah bloe sofa, ayah bajée barô, ayah Honda barô, ayah HP barô. Tak eu ayah, ya Allah, Rabb, innalillah." Ya? Kira-kira beutôi bukon? Ikamoe agam-agam meunan kana inong tumbon, hawa inong pijuet. Kira-kira droe. Hana habéh-habéh teungku. Nyoe teungku meutuwah nyang keujeuet donya, meunyoe bit talét hana meurumpok rum, nyang keujeuet hati-hati ureuëng bulo keu donya han item saleh. Nyang keulhée penyebab han item saleh, wasyuhhu bil fadli, kikir dengan kelebihan. Kriet, kriet, kriet. Walaupun meusaboh Aceh kujak nyang na ikheun kriet si Pidie, Pidie kriet, Pidie kriet, Pidie kriet, Pidie kriet. Kée palak aku kée Pidie nyoe. Lhoksukon na kriet. Na kriet. Ha, kriet lam kitab geubagi dua, na kalimat bakhil, na kalimat syuh. Bakhil ata tanyoe han tabi keu gob, keudroe teuh jeuet. Meunyoe syuh bék laan taneuk bi keu gob, keudroe teuh han. Contoh kamoe agam jih lé. Kamoe beudôh limong jak jép kupi keudè kupi, jép kupi pajoh mi. Watée keuneuk bayeue ka maséng-maséng bayeue ata droe. Nyan geukheun bakhil, keudroe tem bayeue, keu gob han tem bayeue. Saboh treuk peunyakét syuh bék laan keuneuk bayeue keu gob, keudroe han tem bayeue, duek preh-preh bayeue lé gob tok. Ya. Ha, taboh lom nak gak meunyum contoh, kamoe pi rukok. Lôn na rukok. Awak sampéng hana rukok lé kabeh. Ilôn lôn buka rukok, lôn piep sibak, lôn cok bungkôh lôn culok bak sot. Pakon bèk lakèe lé jih. Nyan bakhil. Saboh treuk bak kupike lakèe lé jih droe ku hawa rukok han kuteut, kutheun bèk lakèe lé jih. Tapi alhamdulillah inoe hana. Hana, hana, inoe hana, inoe. Inoe hana, inoe hana. Di luwa na. Nyoe teungku-teungku bèk kriet, nyoe lôn mohon tanyoe teungku bèk kriet. Tanyoe ureueng bah gob, nyang beujeumat-jeumat meuseudeukah droe meutanom kriet. Bèk, bèk. Bèk modal jak-jak khauri gob, tak i rumoh tanyoe tantong khauri meuteugah. Ha, jeuet meunan. Ya, nyoe sare bola meusipak lam gondrong meunan nyoe sang. Bukan. Nyoe kameramen kira-kira hana peureulèe geukoh sampai malèe gob-gob meunan bukan. Nyoe lôn peugah nyoe kana lam dayah, lôn peugah tan. Mak ureueng syiek lôn nyang berbahagia, nyang keupeuet war riya fil amal, riya pada amalan. Riya bicara até, peudeuh bak gob. Riya bicara até, niet lam até, peudeuh bak gob. Kon semata-mata peudeuh buet ka riya kon. Bèk enteuk lagèe tanyoe na santun yatim, ka foto, upload keunoe, upload keudeh, nyoe riya, goh teuntèe riya. Kadang-kadang geuupload nyan na iteupeue lé gob na aneuk yatim saléng bantu-bantu. Kadang-kadang geujak umrah geufoto, nyoe sedang di Mina, nyoe sedang di Raudhah, nyoe di hadapan Ka'bah, ini Hajar Aswad. Foto peuék ini Bukit Rahmah, bukan riya. Kadang ngon geufoto nyan timoh seunang gob ijak umrah, tapi riya bicara até. Yang terakhir, wal i'jabu fir ra'yi, ujub pada diri sendiri, hireuen droe keudroe. Idroe kudub noe sibok ék ibadah, pakon jih ék ibadah. Nyoe hati-hati teungku. Maka mak meutuwah ureueng syiek lôn nyang berbahagia, meunyoe meunan mak jaga göt beugöt that-that, maka hijrah lam momentum Muharram nyoe. Keumbali bak induk haba meunoe, naseuhat Ghazali meunoe peuet boh. Arba'atun la ya'rifu qadraha illa arba'atun. Ada empat model kenikmatan hana mampu taberi kadar penilaian kepada nikmat nyan kecuali lheueh peuet. Yang pertama adalah la ya'riful qadral hayah illal mauta. Ata lôn peugah meunoe, hana meuyum udeb, pajan meuyum udeb teuh maté. Ka selesai pembahasan meunoe. Yang kedua, la ya'riful qadras sihah illa ahlus saqami. Pajan meuyum sehat nyang Allah jok watèe ka sakét. Watèe ka sakét ka meuyum sehat, ya Allah, adak meusehat lagèe barokon, ya Allah. Hawa lôn na ikot buet ngon Abi, hawa lôn jak jamaah, ya Allah, pajan watèe ka sakét. Watèe mata ka hana timang lé, watèe geupinyueng ka mulai klo, watèe lidah ka kaku, ka hawa baca Quran. Yoh watèe mata peungeuh lidah basèh han tatem lop Quran, tatem lop-lop koran. Yoh keuieng mantong timang teuôt gohlom meungap-ngap han tatem beudôh untuk hadir jamaah. Nyoe lôn peugah bacut keu ureueng agam. Fadilah salat berjamaah cukup besar. Ada empat dalil nyang lôn ba malam nyoe keu bukti bahwa penting jamaah walaupun sunat. Yang pertama, Rasulullah keuneuk wafeuet. Bak uroe wafeuet Nabi bunoe suboh, neuazan lé Bilal bin Rabah. Lheueh neuazan lé Bilal bin Rabah, geutanyong lé Abu Bakar, "Wahai Bilal, kenapa Rasulullah tak hadir ke masjid?" Neuplueng Bilal bagah-bagah neujak bak rumoh Rasulullah. Dikala terbuka pintoe rumoh Nabi, Nabi terbaring begitu lemas tak berdaya. Neukheun lé Nabi, "Bilal, sampaikan amanah kepada Abu Bakar. Suruh Abu Bakar jadi imam, ini suboh pengganti diriku." Maka neuplueng Bilal neujak peugah bak Abu Bakar. Di kutika geuteupeue lé Abu Bakar nyang bahwa Nabi ka leumoh han ék neubeudôh lé sakét, Abu Bakar bak geudong rubah dan pingsan. Di pingsan Abu Bakar karu lam masjid, Nabi neupeubeudôh lé dua sahabat, oleh Ali dan Fadal. Dua droe sahabat neumat Nabi neuba u masjid untuk jadi imam suboh nyang terakhir. Lheueh neudong imum suboh nyan Nabi neuwoe, singkat cerita, lam watèe duha wafeuet Nabi. Pakon Nabi neujak beudôh, neujak peuseulamat seumayang jamaah, tanda pentingnya salat jamaah. Ini dalil yang pertama. Yang kedua, dalam kitab fiqah ada bab khusus salatul khauf, sembahyang ketakutan. Nabi neuatô strategi nyang bahwa dua boh saf, contoh, saf pertama rukuk, saf kedua bèk ilèe rukuk. Lam seuh prang Nabi geuatô salat jamaah. Peue tanda pentingnya salat jamaah. Dalil yang ketiga, ada satu hadis namanya hadis Hamim. Keinginan Nabi yang tak terwujudkan. Nabi neukheun bak sahabat-sahabat, "Andai kata lôn treun lam peulosok-peulosok, na rumoh-rumoh, na ureueng agam-ureueng agam, hana geujak jamaah u masjid, adak jeuet keu Nabi, adak jeuet nyan rumoh lôn teut, tapi hana geuteut, adak jeuet keu Nabi." Yang terakhir, ada satu matan hadis, "La tasihhus shalah illa bil jamaah." Han sah seumayang keucuali deungon beurjamaah. Peue makna? Neupeunanggong lé ulama mufassirin hadis kalimat tasihhu keupada takmilu, hana sempurna salat tanyoe ureuëng agam meunyoe hana jamaah. Peue tanda? Peunteng jamaah, Teungku. Maka lôn mohon siploh jaroe lôn gadée bak ayah-ayah, bak lakoe-lakoe, bak abu-abu, abang-abang lôn. Na di rumoh diazan luho, na di rumoh iazan meugreb, pakaian neugeurapi, hana sibok aktivitas, tinggalkan rumahmu, pigi untuk salat berjamaah. Rayeuk fadilah. Pajan hawa watée ka sakét.